distintu deputadu, exelénsias. Loos duni katak ita ko'alia kona-ba polítika, kona-ba direitu propriedade, iha situasaun rua. Ida pertense ba rai partikulár, ida seluk domíniu públiku ne'ebé, domíniu privadu no mós domíniu públiku ne'ebé pertense ba Estadu. Perguntas ba ita maka ne'e: ita halo ona saída depois de ita restaura ita-nia independénsia durante 23 anos, hanesan Estadu ida independente, para atu rekoñese direitu sidadaun sira ninian? Ha'u bele hatete katak nonu governu hahú kedas husi 2023 to'o mai bele konklui ona buat lubuk-oan ida husi atribuisaun titularidade, 43 titularidade parselas, agora sa'e ba iha 103 parselas. I agora daudaun iha fulan ida-ne'e, tinan ida-ne'e rohan, ita sei hato'o tan por volta de 922 parselas ba iha direitus titularidades, ba rekoñesimentu direitus propriedade partikulár, no mós ba iha direitu superfísie, atu bele konsede direitu sira-ne'e ba iha direitu de uzu, ba iha lisensa, ba iha konsesaun, no mós ba iha sujeita ba iha arrendamentu. Esforsu sira halo hela. Ha'u bele loke oan uitoan de'it, se ita bele prodús tan iha tinan ida-ne'e nia rohan to'o 722 parselas, quer dizer, ita fó progresaun ida ke maka'as. Mas ne'e servisu ida, servisu koletivu, servisu ida ne'ebé parte interesante sira, liuliu sira ne'ebé iha pose, sira ne'ebé hanesan deklarante ba iha direitu propriedade, sira sei koopera ho Diresaun Jerál Terras e Propriedade, liuliu Diresaun Nasionál Servisu Kadastrais ninian, para atu bele halo komplementaridade ba iha direitu sira-ne'e. Por outro lado, ita mós rekoñese halo reajustamentu ba ita-nia polítika, liuliu ba iha jestaun terras ninian, ba iha 326.111 parselas ne'ebé identifikadu iha ita-nia lista baze de dadus Servisu Nasionál Kadastrais ninian. Perguntas: bainhira mak ita bele konklui ida-ne'e? Com certeza, Ministériu Justisa halo artikulasaun iha ninia programa nonu governu konstitusionál ninian, tau importánsia ba iha jestaun terras e propriedade, iha liñas koordenasoens interministeriál ne'ebé ita kompleta daudaun iha planu ka programa nonu governu konstitusionál ninian, hodi halo reintegrasaun ba iha dadus sira ne'ebé maka iha, atu bele konsolida i halo rekoñesimentu, identifika, halo rekoñesimentu i atu halo atribuisaun ba iha direitu sira-ne'e. Ida-ne'e servisu ida de'it, tarefas ida de'it, ne'ebé fó vizibilidade ba iha servisus Ministériu Justisa ninian iha nonu governu konstitusionál ida-ne'e. Ita mós halo konsesaun ka halo arrendamentu ka fó lisensa ba iha setór privadu sira hanesan parseiru estratéjiku ba iha dezenvolvimentu ekonomia rai-laran ne'e ninian. Portantu, ita fó prioridade maka'as ba halo reintegrasaun, oinsá mak halo identifikasaun no rekoñesimentu ba iha propriedade Estadu ninian. Konforme relatóriu no mós paresér ne'ebé estipula hela iha 114 rekomendasoens Komisaun C i paresér ne'ebé mai husi Komisaun A Parlamentu Nasionál ninian. Ita tau importánsia ba iha identifikasaun, rekoñesimentu ba iha direitus de propriedades. Servisu sira halo daudaun, lei estruturante sira resentemente ita aprova tan dekretu-lei ida kona-ba rejime jurídiku utilizasaun domíniu privadu Estadu no mós domíniu públiku Estadu ninian. Ita komesa halo daudaun. Lansamentu sira, investór sira komesa halo daudaun. La kleur tan ita sei halo atribuisoens direitu de konsesaun ka direitu utilizasaun de propriedade iha ba rai ninian, ba iha estabelesimentu estaleiru iha Laleia, ou iha Suai, iha Likisá, foin daudaun ita halo daudaun. Ita komesa halo daudaun oinsá mak atu diversifika polítika ba iha direitu propriedade, tantu domíniu Estadu no mós iha domíniu partikulár para atu bele hetan reseitas. Halo mós atribuisaun ba iha direitu propriedade iha vertente rua. Ida, ba iha direitu partikulares, i halo mós rejistu ba iha direitus superfísie, liuliu domíniu públiku Estadu ninian. Seluk, garantia katak direitu ida-ne'e bele konverte direitu sira hodi nune'e sidadaun sira bele asesu ba iha kréditu. Hanesan garantia ida. Hanesan ohin preokupasaun sira ne'ebé horiseik distintu deputadu sira koloka, liuliu husi bankada KHUNTO, no mós husi señór Antonino Bianco rasik koloka kona-ba oinsá atu haree kona-ba direitu titularidade. Esforsu sira halo daudauk hela. Pois, oinsá mak ita halo espropriasaun kuandu iha direitu sira afetadu? Ita halo alargamentu, tanba iha sirkunstánsias balu ne'ebé lori governu tenke halo alargamentu ba estrada, ba halo instalasaun tores, halo kanalizasaun bee moos, et cetera, afeta ba iha sidadaun sira-nia direitu. Hirak ne'e ita iha ona lei númeru 8/2017 kona-ba espropriasaun. Ita komesa halo daudauk. Ita mós haree daudauk katak koordenasaun servisu interministeriál sira ne'ebé halo, liuliu husi estatál mai iha SEATOU, halo servisu oinsá maka atu identifika propriedade imóveis Estadu ninian, para atu uza ba fins iha interese sosiál ninian. Karik ASPOL, karik iha prezidente nia sorin, karik lakloi ita sei halo tan. Hirak ne'e hotu ita halo, maibé tendo em conta ba iha sirkunstánsia sira ba iha direitus umanus, no mós ba iha direitus propriedades. Esforsu sira, governu ida-ne'e komprometidu duni para atu halo. Tanba iha situasaun sira, iha jeneralidade, ha'u hakarak highlight de'it, katak ita fó importánsia ba iha reforma Estadu Direitu ida-ne'e. Ne'e polítika ne'ebé define iha nonu governu konstitusionál ninian ba iha reforma Estadu Direitu ne'e rasik. Segundu, oinsá maka atu fó asesu justisa, iha justisa ida transversál, para atu halo korresaun ba iha irregularidades, atu lori ema hotu-hotu bele rekoñese nia direitu. Terseiru pontu, mak ita hakarak halo dezenvolve instituisaun ida-ne'e bele dezenvolve ninia instituisaun ida konsolidadu. Instituisaun iha, ema ne'ebé iha kapavel, iha lei para atu bele ordena fó servisu sira ba iha instituisaun ida-ne'e, hodi nune'e bele fó rekoñesimentu ba iha direitus partikulár, no mós ba iha domíniu privadu Estadu, no mós iha domíniu públiku Estadu ninian, atu bele garante kona-ba seguransa iha direitu ninian. Seluk, mak ita halo servisu ida ho halo inkluzaun. Inkluzaun em que sentido? Inkluzaun ida katak tenke rekoñese ema sira-nia direitu, direitu sira ba iha direitu anteriór sira, direitus kostumeirus, no mós ba iha pose duradoura ne'ebé iha karik, ou pose provizóriu ne'ebé maka iha, temporáriu ne'ebé mak sira iha, mas sira iha pose ba iha domíniu ruma. Ha'u hakarak salienta de'it katak ita komprometidu iha aprezentasaun balu ne'ebé ami foti ona providensia ba iha Komisaun A Parlamentu Nasionál, bainhira iha audiénsia públika, ami providensia informasaun detallu. Maibé ha'u hakarak hatete katak, nonu governu konstitusionál asume ho komplisidades rai ninian hahú kedas iha okupasaun governu portugés, mai iha Indonézia, mai iha UNTAET, to'o ita restaura ita-nia independénsia iha komplisidade. Mas ne'e ita sei halo oinsá maka atu bele moderniza i oinsá maka ita bele regulariza jestaun terras i propriedade ho ninia fundus ida ne'ebé viável, kompativel para atu bele fó asaun ba iha ne'ebá. Entaun ita iha vizaun ida-ne'e. Iha em termos de polítika justisa, ita komprometidu para atu bele konsolida ita ninia Estadu de Direitu Demokrátiku ida-ne'e, para atu bele halo kumprimenta de'it ba iha instrumentu jurídiku nasionál no mós internasionál ne'ebé Timor-Leste pertense ba. Hamutuk ho MNEK, ita sei buka esforsu, tuir rekomendasoens ne'ebé maka iha, para atu halo lei estruturante sira internasionál sira ne'ebé rekorre ba iha Timor-Leste, ita atu halo ratifikasaun iha kompeténsia própria governu nian, ou iha kompeténsia parlamentu para atu halo sekuénsia sira-ne'e ba iha oin. Portantu, iha espesialidade ami sei ko'alia barak liu, sei hetan litik barak liu, i ami iha biban para atu bele hatete, mas ami atu hatete de'it katak governu iha vizaun oinsá maka atu hatuur Estadu de Direitu Demokrátiku ida-ne'e, hodi halo regularizasaun, halo regularidade ba irregularidade sira ne'ebé la'o iha omisaun ka lakuna sira ne'ebé mak iha. Obrigadu barak.